Аԥсны аҩныҵҟа имаҷым узыршанхо убла хызкуа аҭыԥқәа. Анцәа ихазы иалихыз адгьыл аҟны урҭ рхыԥхьаӡара рацәоуп. Дара ируакуп Абрыскьыл ихьӡ зху акәымкәа, ааигәа аныҟәаҩцәа зҭаауа иалагаз Отаԥтәи аҩбатәи аҳаԥы. Уажәы абра шәахьҭагылоу аҳаԥы Отаԥ ахаҳә изышьҭоуп. Абри нас ацҳақәа ҳалацәажәон, ацҳақәа, алашара, зегьы ишахәҭоу иҟаҵатәуп. Сара нас снапала иҟасҵаз, ацхыраара сырҭан иҟасҵаз ала, вот иахьынӡааиз ижәбеит иҟоу. Аха аурыс ас дузҭагалаз. Уи ишьапы ԥҵәар ауеит, инапы ԥҵәар ауеит, уи зегьы еилкаау усуп, избанзар, уажәы ацхыраара сырҭоит. Иара аспелеологцәа 3 километрк рҟынӡа иҭырҵаахьеит. Уажәы аныҟәаҩцәа ирбаратәы иҟоуп километрак инаркны адгьыл аҵантәи ахьыҵәцара. Ари аҳаԥы егьырҭ зегь реиԥш иамоуп ахатәы легенда. Жәытәан нас аԥеҳамбарцәа абра тәарҭас ирыман ҳәа убыс рҳәоит. Нас, ишырҳәо ала, агызмалцәа дара еибашьит. Ианеибашь, ршьа иҟаз зларҳәо убри ауп. Акы абри агызмалы ишьоуп рҳәеит, абри абеҳамбар ишьоуп рҳәеит, иахьыҟаԥшьу азыҳәан. Отаԥаа изларҳәо ала, ари аҳаԥы аԥхын рхы иадырхәон афатәи ажәтәи бжьымсыртә еиԥш рырхьшәашәаразы. Абра иҭакнарҳауан, абра саргьы сахаануп, нас, Кәырыжәаа срықәлам, аха ахш ааганы иҭакнарҳауан, ибжьымсырц азыҳәан. Ирацәаны иазырымгози, нас, абри аҩыза, нас, ыҟам ҳәа абас рҳәоит зегьы. Отаԥ ахы ҳәа хьӡыс измоу ари аҭыԥ убла хнакуеит аԥсабара, ашәаԥыџьаԥ, аҳауа, иаакәыршан аҭынчра. Ҳара ҳҵасқәа, ҳқьабзқәа узырбо ахыбрақәа, аӡыӡлагара уахь иналаҵаны. Жәаҳәарада, арахь аԥсшьаҩцәеи аныҟәаҩцәеи ааирц азы зегьы ирманшәалатәуп. Уи инапы алакуп Валери Чача-иԥа Адлеиба, аҳаԥы азааигәара инхо, зқыҭеи зыԥсадгьыли бзиа избо. Аха аус аиҿкаара аҟны иаҭахуп ацхыраара. Аҳәынҭқарра аҟынтәи ацхыраара исоухьеит аиҳабацәа, апрезидент ивагылацәа зегьы ацхыраара сырҭеит, миллионк сырҭахьеит, абыржәы даҽа 3 миллионк ацхыраара сазыԥшуп, абарҭ иахьа, уаҵәы, уаҵәашьҭахь абас. Ацхыраара сырҭеит, ибзиан, исывагылеит. Аԥсны иҟоу аҭоурыхтәи егьырҭ аҭыԥқәа ишахәҭоу рӡыргара ареспублика аекономика ашьҭыхра акыр иацхраауеит. Отаԥ ахьӡ ҟазҵаз абри аӡиас ахыҵхырҭаҟны иааԥшыз аҳаԥы ахарҭәаара аҟаҵара аҟны аҳәынҭқарра арлымҳа аҟынгьы уажә Аабыкьа Шамил Арӡынба иҟынгьы ҳаҟан, ақәгәыӷра ду ҳарҭеит. Абри ҳара ҳқыҭа мацара акәым, иарбанзаалакгьы араион аҟынгьы алагала иалагар, абри аргылара ҟалар, ирԥшӡаны аҳәынҭқарраагьы ҳацхрааны абри аус, абри аҳаԥқәа акымкәа ҩбамкәа ҳа ҳқыҭа маҷ аҟны ихарҭәааны ишрыхәҭоу, ирманшәаланы иҟаҵазар, араионгьы иахәоит, ақыҭагьы иахәоит, иаҿугьы уаҳа наҭахымкәа рнапы адкыланы, рхы азышьҭны аус адулара иаҿуп, абри акахьы иҳазкылгозар ҳәа ацхыраара иҳарҭо иахьа, убри ҳаргьы ҳазыразны иҳарҭо ацхыраара иаҷыданы, дара рхарџьгьы ақәҵаны, абри акахьы иҳазкылгандаз ҳәа аусура иаҿуп зегьы рыжәҩахыр еибыҭан. Аҳаԥы ауаа ирбартә еиԥш аҟаҵара знапы алаку Валери Адлеиба иаб, Чач Адлеиба, фҩык ахацәа рԥареи ҩыџьа аҭыԥҳацәеи драбуп, 11-ҩык амаҭацәа имоуп, дынхаҩуп. Аҳаԥ ҿыц ашҟа ауаа рнеира анеиҿкааха, есԥхынра араҟа аусурҭа роуеит 20-ҩык инареиҳаны. Иааидкылан аԥхын 20-ҩык аус ҳуеит. Урҭ ауалафахәы рзы? Урҭ зегьы аулафахәы, аус ииуа аӡәы 20 000 мааҭ изысшәо. Аԥсуа қыҭақәа реиқәырхаразы абас еиԥш аԥсабара иаҳнаҭаз аџьашьахәқәеи егьырҭ алшарақәеи ҳхы ианаҳархәо ауп уаҵәтәи аԥсҭазаара аныҟало. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.